арқадан, Алатаудан арқадан, ғалымдарым келіпсің, бедел асқақнар болған, арыстарым келіпсің, әр өлкөдөн жиналып, қауышқалы келіпсің, арада өтіп қырық жыл, табысқалы келіпсің, атаулы мейрам той думан, құтты болсын делікшін, сағынысқан жүректер бірін-бірі жылытсын, аграрлы ақордам, тұғырың таудай биіксің, бүгінде міне төріңе, бүгінде міне төріңе тілектеріңді жиыпсың. Сонау жастық шағында, оралыңның барында, аграрлы ордада, білім алған жалындап, өтті талай қызықтар, айналып бүгін сағымға, достарменен табысқан, араласып қауымға, құрбылармен танысқан, Алматының бағында. Соққан желмен жарысқан, екпіндетіп арындап, содан бері ағайын, қырық жыл өтті дүр өткен, аграрлы шаңырақ, қаншама түлек түл өткен, әр тараптан жиылды, сағынысқан жүректер, қош келіпсің ортаңа, қош келіпсің ортаңа, қырық жылғы түлектер. Өрнектейін өлеңмен Қазақстан бүгіндей Өркөнүйетті кемелдел Көшін бастап келеді Елбасыдай кемеңгер Тәңір берген бейіптен Хақымыз жоқ төмендер Аграрлы шаңырақ Абыройға бөлінген 85 жылдық тарихы Тамыр тартқан тереңнен Танылуда әлемге Ұлттық деген беделмен Осы жерден түлегін Өздеріңізді өрендір Шаңырақтың башысы Тілектестей беделдер Қатарыңның алды боп Сый құрметке бөлінген Қырық жыл бұрын осынау түлеп ұшқан ұядан Әрбір ұлттың баласы бір шаңырақ астында ынтымағын құраған сиремесін қатарың бір алладан сұранам шәкірттерің бүгінде қанат қаққан қияға өтсе де жыл қаншама Алатау Алтай арқадан өнеге боп келіп тұр білім алған ортаңа тау тұлғалы түлектер бақ тілеймін еу баршаңа ей Yeah.